Le laulau sasaa o le faiva, le soifua lea ua mataina. Ua tini pa o le uto, malo tausala. Ua e tai fo'i Ia, faatalofa atu i lau sila maimoa mai lenei aso fou, aemaise foi lenei aso tofi, ia ua tulata foi i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, ona ia te au lea o le ava ma le faaaloalo. E fai ai au ma leo po o sui foi o le aufaigaluega nei, susu o le susuga i le Toeaina ia Sonia Ropati, o le afioga foi ia Misa. Ia e le gata i lea, ia o le susuga i le Faatonu, faia pea le tautua ina ia faaleleia ma faaatoatoa foi aua tatou polokalame masani ia i luga o upega tafailagi po o le tatou TV o le Global Kingdom. Ia, aemaise foi le aufaigaluega e le mafai ona faagaloina, susuga i le Toeaina ia Soalo mai le Laumua. Ia faapea foi le susuga i le faiaoga ia Lale Nafaitoa. Ia, e foi o lo o galulue mai i le la itu o le polokalame o le laoai o le tupu i le Tamatagi. Amene. Ia, e matou te faatalofa atu i feoi o le Talalelei i lenei taeao, i latou ia o lo o faia pea faiva o le molitai o i tatou i le Atua i lea aso. O lea aso e faifai pea, ia aua le Atua ma lona finagalo. Malo le galulue ia outou susuga. Ia aemaise foi so o se fatafaitaulaga, susuga i toeaiina, susuga i aposetolo, failauga, bishop. Le gata i lea, ia o afioga ia Patele ma Patele e faapea foi le itu o Tamaitai Sa. Ia e faatalofa atu le polokalame ia oe i lenei taeao fou, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Le galo foi le paia o Samoa i ona tupu ma ona ee, aemaise foi le faafaleupoluga i latou o lo o tausi vaatele, ia aemaise foi le lipolipoi puipui foi i upufai o si o tatou atunuu. Faamalo, talofa atu le polokalame ia te oe i lenei taeao. Talofa atu foi i paaga masani o le tatou polokalame, aemaise foi nisi o lo o maua mai lenei polokalame po o fea lava, po o fea lava tafa o lo o maua mai ai lenei polokalame. Ia matou te faatulima atu ia te outou ma faafeiloai atu ia te outou i le suafa manumalo o Iesu Keriso, pau lea o le suafa, tatou te maua ai le filemu. Ia, o atu i maota ma laoa, ia, nai o tatou matua matutua, ausinasina o lo o faia pea le faiva, a o le faiva Samoa i tiute, faiva a le ofilima, ia aua le siosiomaga o lo o tatou ola ma tou soifua ai i lenei vaitau. Ia, manatu o se avanoa lelei lea. Aleluia. Ua tatou maua auā e le masani ae. O le fesuisuiaiga foi o le tatou polokalame Samoa, ia ona o taimi lava e tau faafetaui ai le avanoa. O le ala foi lea, ae le mafai ona tuua le tatou polokalame i lea vaiaso ma lea vaiaso, po o le aso Tofi, po o le aso Lulu, po o le aso Faraile, e fai lava le tatou polokalame. Amene. Ia Samoa, o ou paia ua taoto, o oe o le ao mamala, e le toe tau faafuluina si a matou upu. Auā ua taoto o se ala ua oo, ua taatia foi o se i'a e maimoaga. O ou paia, e mai lava i le vavau seia oo i le faavavau. Ona matou faapea lea, tulou, tulou. Ia, faatalofa atu i lau susuga i le Aposetolo i lenei taeao. Malo lava le onosai, malo foi le faamalosi mai i le tatou polokalame. Ia o le a tuu atu i lau susuga pe te i ai sau faatalofa, ia ona amata lea o tatou i se tatalo, lou ava ma lou faaaloalo. Ia, faafetai lava mo le avanoa. Ia, faatalofa atu foi i lau susuga i le Amen. Rev. Ia, malo lava tufolau lelei i lenei aso. Tai. Malo faatoatoa. Malo foi le onosai. Ia, lea foi ua e faatulima foi i le paia o Samoa ua Amene. maimoa ma silasila mai i le polokalame nei. Ia, ou te manatu, ia, o le faatalofa lava lena a le polokalame nei. Amene. E le toe faaluaina se leo. O le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ia, o le maua foi lenei avanoa Amen. tatou te talatalanoa ai ma faasoa i le upu a le Atua. Ia, ma mafuta mai foi le tino o Keriso. Ia, i luga o le misiona nei, aemaise le polokalame o Laau i Tupu. Faafetai. Ia, ae te iloa le lau tatalo e Amene. amata le tatou polokalame i lenei itula faalulau. Ia, tatou amata le tatalo. Faafetai tele lava Tama. Faafetai Iesu Keriso, faafetai Agaga Paia i lou lelei, i lou faamaoni, Faafetai. i lou amiotonu. E le suia o ananafi, o le aso e oo lava i le faavavau. Matou faafetai tele lava Tama i avanoa lelei. Faafetai i le soifua i le ola o le malosi, faafetai i lau faamalologa Tama. Tama, o i ai foi ia ua uma nei, matou tapena e talatalanoa, faasoaina lau upu. Amen. Ia, e manaomia lava le fesoasoani o e Agaga Paia Hallelujah. e te amataina lenei polokalame se lona faaiuga. Faafetai. Fesoasoani mai e te faamatala loto i o matou agaga. Amen. Au Afioga Paia, o le agaga ina ia mafai ona maua pea le malosi faaleagaga. Ma ia faapena ona maua foi se faasiliga malosi. Yes. Ia i latou foi o lo o faapena ona mafuta mai. Matou te auauna ai pea mo oe ma lou finagalo. Fesoasoani mai oe Tama, faamagalo i matou e matou sese. Amen. Ia tumau ia te oe lou viiga e oo i faavavau. Amene. Amen. Ia, faamalo i lau susuga le Aposetolo, talosaga molia foi. A au i Fogaa, ia aua lava le Atua ma lana taitaiga e ala foi i lenei polokalame. Ia, ua malulu ai le mea, ana susuga. Ia, e le i toe uma le kau malulu a le Amene. Ia, leaga o Iuni, Iulai, ia, o pei o taimi aasa nei o le malulu nei ia tatou ia te ona. Ia, e agalelei mai lava le Alii. Faafetai. Amene. Ia, o le lea ua uma ona sii laau i Fogaa aua le Atua ma lona alofa e auala mai foi i le susuga i le Aposetolo. Ia tatou aeae laia o lenei taeao. Amene. Ia, o le tatou tusi faitau lea ua i ai o le tusi o Esera o lona mataupu e fa. O lea ua oo i ai le tatou faamalosi foi i lenei taeao. E a tatou tilotilo nei i ai lau susuga i le Aposetolo, i le paoa na maua i le faaiuga o le mataupu e tolu, ese le matautia, a matautia o le mea na tupu i le mataupu e tolu, ina ua uma ona toe faatulai, ona toe fau le fata faitaulaga. Le gata i lea, o le faavae o le malumalu. Fai mai ua ili pu, ua pepese le fagau a Asafo. E oo i le aufaitaulaga o Sa Levi o alii uma o le nuu, fai mai ua fetagisi. Aisea? Ua iā i latou le olioli ona o le toe fauina o le malumalu. Lea ua tu le faavae. Amene. Lea ua tu le faavae. Ae o le mataupu la e fa, o lo o i ai ni vaega tatou te fia talatalanoa ai e fai foi ma taiala mo i tatou. Amene. O le mataupu lea, ua ese le, le itu lea ua agai i ai. Amene. O le mea muamua, fai mai ua faalogo ua fau le malumalu, ona ofa ai lea o le latou fesoasoani i le nuu o le Atua. O le mea muamua lea, ua omai ofa le fesoasoani latou te fia mafuta ma i latou i le tapenaina o le malumalu o le Atua. Amen. Lua, ae sa tupu mai ai le tetee. Amen. O i sa tupu ai le tetee i le va o e na omai ma Selupapelu ma Iosua ma alii sili o le nuu. Amen. O le tolu, o, lo, o latou nei na omai, e le o ni tagata Iutaia. A, afai la e le o ni tagata Iutaia, e i ai le mafuaaga na ala ai ona omai e ofa le latou fesoasoani i le nuu, i le a, le fauina lea o le malumalu. Amene. O le mataulia o lo o taua ai o tagata nei, ia ua tetee, o tagata ia na aumai e le tupu o Sulia i totonu o Samaria, ina ia nofoia ai Samaria, ua leai se ituaiga e 10. Amene. Lea la ua aumai nonofo ai, ae toe foi mai le nuu ua avea ma faalavelave. Ua, ua avea ma faalavelave i totonu o le nuu. Ae tatou o atu la i le faitauina o le tatou tusi, ona tatou tulimatai ai laia po o le a se outcome e oo i le mataupu i le fuaiupu muamua seia oo i le fuaiupu e 5. Lau susuga i le Aposetolo, ia le fuaiupu muamua seia oo i le fuaiupu e 5. Tatou te tilotilo i ai. E amata ai le tatou faamalosi nei, nei itula o le aso. Ua faalogo e na ita mai ia Iuta ma Peniamina, ua faia e tagata o le tafeaga le malumalu mo Ieova le Atua o Isaraelu. Ona latou omai lea iā Serupapelu ma Mataisili, ma ua latou faapea mai ia te i latou, Se i tatou faia ia le fale faatasi ma outou. Amene. Auā ua matou saili atu i lo outou Atua, pei o outou, o i matou foi ua matou faitaulaga ia te ia, talu ona pō e Esarata le tupu o Asuria. Amen. O lea na aveina aʻe i matou i inei. Ona fai atu lea o Seupapelu ma Iosua ma mataisili uma o Isaraelu ia te latou, Tatou te lē faia le fale o lo matou Atua ma outou. Amene. Na o i matou nei lava matou te faia le fale o Ieova le Atua o Isaraelu, pei ona fetalai mai ai le tupu o Kuresa, Amene. le tupu o Peresia, ia te matou. Ona faavaivaia lea o tagata o Iuta i tagata o le nuu, ma latou faatuatuvaleina i latou, a o faia le fale, ua latou faaolaina foi ni e faulalo e faalavelave ia te i latou, Amene. ina ia faaleaogaina ai la latou filifiliga. I aso uma o Kuresa le tupu o Peresia, e oo foi i le nofoaiga Tariu le tupu o Peresia. Amene. O, o lea ua foliga mai i le mataupu e fa. Pei e foliga mai lea ua i ai se feteenaiga. Amene. Ua i ai le itu tetee ina ua latou taumafai e faalavelave i le a? I le taofiga o le galuega. O le mea muamua lea e fai mai ai le Tusi Paia, fai mai ua omai e ofa le latou fesoasoani i le fauina o le malumalu. O le fuaiupu muamua la, seia oo i le fuaiupu e 5, o lo o faamatala mai ai le a? Le auala na approach ai e tagata nei ia le nuu o le Atua. Amen. Lea ua faamatala mai ai le auala na latou approach ina ai le feau. Le feau lea na momoli mai i le a? Lea na momoli mai ai lo latou manaoga. O le latou manaoga, e faataga atu latou e fesoasoani i le faia o le malumalu, auā o i latou foi ua auauna i le Atua o Isaraelu, mai lava i le amataga. Amene. Ina ua aumai latou i totonu o Suria, sa latou auauna i le a? I le Atua lea e tapuai ai Isaraelu. Amene. A tatou vaai la i le faauigaina o upu ma le faamatalaina o le feau, o le manaia ia a. O le manaia ia o upu, o upu foi na faamatala ai, a. O le auala lea ua latou faaaoga, ae ese le motive la i o latou tagata. Leaga e faapea le tiapolo, o le tiapolo e suesue auala, e i ai se mea e auala mai ai ina ia sao atu i totonu, a o le mea la e manao ai, e talepe ma faaleaoga ma faaleaga. O uiga na o le tiapolo, e i ai auala magagaia e ui mai ai. Amene. Ae, ae ina ua latou tali atu Serupapelu ma Iosua ma alii o le nuu, ua tali atu i le upu moni. O le tali lea na tali ai Serupapelu. Ua tali atu i le upu moni aisea? Leaga o la e talanoa i le Agaga Paia o le Atua. Amene. E fai mai le tala a Serupapelu, tatou te le faia le fale o lo matou Atua ma outou. Manaia ia o le tali. A e silasila i ai i le tali fai mai, tatou te le faia le fale o lo matou Atua ma outou. E manino lava o la e malamalama Serupapelu, o la e malamalama Iosua, o la foi e malamalama alii pule o le nuu, alii sili o le nuu, i le mea la e momoli mai i le feau lea. Amene. Praise the Lord. Tusa o la e tau mai le aualii ia i le tino. O la e tau mai i o latou mafaufauga. A la e tau atu ia Serupapelu ma Iosua i le a? I le agaga. Praise God. O le taua foi lea o le taua faaleagaga. Praise the Lord. A, o le malosi foi lea o le a? O le taua faaleagaga. A e faitauina galuega E te nofo ma e vaavaai i galuega a le tino, e te malamalama ma e iloa ai pe a e tauina faaleagaga. Lea la ua vaavaai ai Serupapelu ma Iosua ma alii sili o le nuu, ua latou malamalama lelei aua e le malamalama le a le tino i mea a le agaga. Amene. Ae malamalama lelei le agaga i mea a le tino. O le a se mea o lo o tau mai ai i? Taua ia o le a? O le taua faaleagaga, spiritual warfare. Praise God. Why? E te malamalama i mea a le tino. Amene. A ia te oe la le discernment po o le faauuga lea. Amene. Ua ia te oe foi le pule, e te pule ai i mea a le tino. Lona uiga, e taua ia o le faauuga lea. But, e te tauina i le taua faaleagaga, ina ia tumau ai ia te oe le faauuga. O le faauuga lea, ua avatu ia te oe le pule. Ua uma ona avatu le pule ia te oe. Fai mai lea, le Luka, e 9 fuaiupu 19, 10 fuaiupu 19, fai mai, ua ou avatu le pule ia te outou e soli ai gata ma akrava, ma le malosi uma o le fili. E leai lava ma se mea e leaga ai outou. O le mea muamua i i, tatou aoaoina mai ai, o le taua faaleagaga. Taua ia o le taua faaleagaga lea. Amene. Ina ia mafai ai ona tatou auiliilia le uiga o mea e attack mai ai tatou e ai, e le tiapolo. Amene. O auala la ia, pei o auala ia na omai ai le aualii lea i le amataga, o le matagofie ia o faaupuga, o le lelei o le faiga o tala, o faamatalaga smooth. Ae o la e maitau atu e le tagata o lo o i ai le faauuga a le Atua i le a? Auā e masani i le taua faaleagaga. Amene. O lona uiga, e faapea foi tatou. O le sau o le fili e faapea, e sau i se agaga faapea, so o se Taimi lava tatou te taumafai ai e a, e restore pe revive le upu a le Atua, po o le viiga foi o le Atua, e taumafai lava le tiapolo e a, e saveu. O le galuega lena a le tiapolo, e saveu, stir, pe a, pe faamanatu mai ia te oe ou faaletonu. Ua na galuega. Ia tatou mataala ai la i taimi faapea, auā o lo o latou taumafai e a, e aua ne i faataunuuina le finagalo o le Atua. Pastor? Yes. Praise the Lord. Viia le Alii. Matagofie le amataga o tatou faasoa lea ua e tatalaina lau susuga feagaiga. Amen. Manaia le upu lenei taua o le restore. Amata atu ai faapea ona o le mataupu e lua, e tolu, o lo o atagia ai le mea lea o le restore. Amen. O le toe fauina. Ae pei ona malie foi lau saunoaga, i le restore-ina o le nuu o le Atua ma le aai ma le malumalu, mea, po o le toe fauina, e i ai lava le fili. E i ai lava lau faasalavei. Amen. Ae i le manaia ia o le faaiuga o le mataupu e tolu, ae amata ma le mataupu e fa, ua i ai le fili. Amene. Aua o tagata nei le na omai ia Seupapele, e taua i latou o fili a ai Iuta ma Peniamina, they are enemies. Lona uiga, e le, e le nofo lelei ia, e leai se nofo lelei o le tagata nei. Amene. O le fili. O le ata foi la lea o le fili lea. So o se mea e taumafai tagata o le aiga o le Atua, tagata o le Atua e toe fausia ia, ia lelei, e i ai lava le faalavelave fili. A la le ua mai. Ae pei foi ona malie lau faalogologo foi i lau faasoa, e omai, e sweet o le aumaiga o le latou faaofiofia mai. Yeah. O le mea malie lea ou te aka ai i lou vaai atu i le faitauina o le, o le tala lea, e le i omai tagata nei, aua o le fili, o fili a Iuta ma Peniamina, e le i omai fesili, e i ai se mea tou te manaomia. Ah. Amen. Tatou foi a, ah, fesili muamua. Ae na ona omai lava o tama ia fai mai, tatou faia. Ia. Faaofiofi ma faapea le latou, le latou manatu. Matou faia faatasi ma outou le fale o le. Ah. Ia. E sweet but deadly. Ah. Amen. E sumalie pe malie, ae e oona toe e leaga. Le ala na e taua ia itu ia e lua. Amen. O le tino ma le agaga. Ia. Ah. Aua lou vaavaai atu ai ituaiga faamatalaga ia sumalie faapea, pe tau faaoleole pe tau faasee, e faigofie lava ona ioe ai le isi tagata. Amen. Ah, faigofie lava ona maluelue ai le talitonuga o le isi tagata faapea, e manaia ua maua foi se fesoasoani. Ae ou te faafetai au ia pei ona e taua, e omai le aualii ia i le tino, aua o le fili. E omai i le tino. A o Seupapelu, o Iosua, o Alii Sili, o la e tau atu i le agaga. Amene. O le pine la lea lau tala, e le na o Iosua na tali i. Na auai faatasi uma ai lava tagata ia na malaga mai. They were all in the same page. Yeah. Ah, e le faapea na o Iosua na fai atu nei. Omai ia o Iosua Seupapelu, ma Alii Sili mai leai. E le o i ai outou i le fuafuaga lea. You are not part of this plan. Ah. Amen. O le mea tau o le mataala, toa loto, le atagia mai ita mai, ma tulai i le mea moni ma le mea sao. Amene. Ah, aua le faase, aua le see gofie. Ah. Ae taua ia la o le saili le agaga. Ah, Yes. O le lesona lea. Amene. Amene. Leaga o lea e malamalama lelei lava Seupapelu i le mission le gome ma latou. O le mission, o le misioga, e mo latou lava. Ia. E le i ai tagata ia i totonu o le isi. Yes. A faatamala la latou i i, e tatala loa le faitotoa, o i la e ofi mai ai le fili. Leaga o le ituaiga sui avanoa lea e le sui avanoa mai le fili lea. Tatou faia. Yes. Let us be. Tele ia faamatalaga lea ua faafetai au i tagata nei na latou tutū i le latou talitonuga ma le latou mautinoa. Leai se mea faapena e. Amene. Manaia le vaega lea aisea. A la fai mai ia le se pape e lo fitafita le malosi. A lona uiga, o lea e omai tama i le agaga lea. Amen. It's not part of the plan ka mai. Amen. So e tau foi la ona faaeteete tatou foi ia i aua o le auala lea e le saili mai le fili i totonu o tatou aiga, mafutaga, ekalesia, e omai faapea. Amen. E pei e sumalie le faaofiofiga mai, ae tatau ona tatou mataala ai. Amen. Amen. Faamanuia le mataala. Faafela, moa i le itupa lea. Ia. E read ai ia gaioiga fili. Ia le. Manaia, malo. E tatou te vaavaai lelei i ai e pei ona e saunoa lau susuga le toeaina. O le manaia o le upu lea mataala. O le a le uiga? Beware. Yeah. Beware aua e tele auala e sau ai le fili. Yes. That's right. E tele auala. Ae fai mai la ia o le, o le aposetolo, mataala, aua e le malolo le fili. E le i uma ai i i le galuega a le fili, lea faatoa amata le galuega a le fili. Amene. Lea faatoa amata. Lea ua togi atu e le sao i le mea muamua. Upu manaia, a, a lea ua amata ona, lea ua amata ona tau ai i ai, ua amata ona physical yeah. le vaega. A, aua foi o lo latou mafaufau lava la e tau ai. O la e tau ai o latou mafaufau, lea la ua amata ona physical ia latou upu. Ua le o toe i ai upu matagofie, a, ma upu tau faasee, ma upu tau faaleaga ia sa i ai. Ua le o toe i ai, ae a, a lea ua amata ona taaalo i le tino. A, lona uiga, manatua, tatou mataala aua e le malolo le fili. Pei lava o le mea lea e i ai le soifuaga lea tatou te i ai Samoa, e faapea le tatou galuega. Aua ne i o tatou faatagaina le fili lea o lo o taumafai e faaleaga le tatou galuega o le a? O le upu folafola a le Atua ma le finagalo o le Atua. I le fuaiupu e 6 i le 10, Pastor, lea ua ta see atu i ai. Ah. Se Palemia lea. Amene. E manatua le plan muamua lea. Ia. Ae ina ua le taliaina e Seupapelu ma Alii Sili ia le latou manaoga, o le tuua o le fili. Ia. E e i ai foi le isi latou gaoioiga lea na fai. Ia, amene. A, lea la ua o taumafai loa e e faavaivai lo outou tagata. A. Amene. Ua le omai loa la i luma, a lea ua o i tua. Sue se isi auala. O le a le mea lea e mafai? Ia malepe ai ia aua ne i happen le mea lea. O gaoioiga le fili. Amene. Gaoioiga ia. Se e le o give up fili. Ia, e le give up. E le give up. E le malolo. E le malolo. E taumafai lava ina ia, ina ia taunuu. Aua foi la e fight mai i le mafaufau. Ae la tou te le o iloa la e matua iloa lelei atu e ai. E le taua faaleagaga lea. A latou amio pei la o le saunoa le aposetolo, lea ua i ai isi auala ua latou taumafai i ai. Amene. Fai mai le fuaiupu e 6, ua amata, fai mai, na amataga o le nofoaiga a Asuelu, na lota ai le a? Le tuuaiga ma se moliaga o sa i uta e tagata nei. Lea ua, ua le, ua le tau lau o lo latou faamoemoe i le 1 i le 5. A lea ua amata ona oo mai i le 6 i le 10, Lea la ua tatou tilotilo i ai, fai mai le amataga, fai mai o le amataga o le nofoaiga a Asuelu, na ave ai loa le tusi i totonu. Amene. E, o le tuuaiga lea ma se a, ma se moliaga o sa i uta e tagata nei. O le, o le malie ia o le mea lea Pastor. Tatou vaavaai foi i ai i Samoa o lo o tupu ai. E fai atu loa se, se mea a se aiga, e muamua aumai le tusi taofi. Ah, faapea uma le mea lea e tupu i i. La ua o e lodge le tusi, e taofi mai ai le mea lea e fai a le aiga lea. Amene. Ona o le a? Ona o aiga lea e faapea o aiga potopoto. Amene. Ae o le mea tonu lava lea lea e tupu. Lea la ua o e ave le tusi, ae e tatau ona tali atu le aiga lea e tuuai. Amene. E o e ua tuuaia, e o e tali atu i le tusi lea, tusi la lea ua ave. E le fou le mea lea. E le fou, ua leva. Ae lea tatou te vaai lava i ai i Samoa o tupu. Ah. Yes. E oo i suafa. Fai atu lea suafa, taofi. Taofi. Ah, fai mai o le aiga potopoto. Sao. Ae tatau ona faapea o suli moni. Amene. Ua faaletonu ai le mea i le upu lea, aiga potopoto. Tele aiga potopoto. E i ai isi tagata e le tau i suafa. Ah, ae tau o le aiga potopoto. O faapea la le mea lea ua tupu. Lea la, na lodge le mea lea i le amataga o le nofoaiga a le alii lea o ai? O Asuelu. Amene. Ae i le fuaiupu e 7, fai mai le Tusi Paia, O aso foi o Aretaseta, na tusi ai le tusi ai Pesalama, o Mekereta, ma Tavaele, ma i latou uma na e pule faatasi ma i latou, le tusi iā Aretaseta i le gagana Alamaika. Lea la ua tusi i ai ia, i le kupu lea i ai nei. Amene. O Aretaseta. O le, o le mea muamua, o le a le uiga o le, o le tusi lea ua ave? O lea ua faailoa mai i fuaiupu lea, ia le malosi o le itu tetee lea ua faafesagai ma, ma Ierusalema. Yeah. E ua faailoa mai i le malosi. Ua oo atu i le isi tulaga e tau ai le latou mataupu. Amene. A o taumafai e toe fau le Malo ma le a? Ma le nuu o Ierusalema, o le aai na filifili e le Atua mo ia. Le a le mea lea ua tupu? O le uiga lea. Faailoa mai ai i fuaiupu ia o le malosi o le itu tetee lea ua faafesagai mai ma Ierusalema, a o taumafai e toe fau le malumalu ma toe fau le nuu Ierusalema, o le aai na filifili e le Atua. O le faigata o le galuega a le vaega ia fai, o le aai lea, o le aai na filifili e le Atua. O Isaraelu, na tofi e le Atua e fai ma ona tagata, fai ma lona nuu. A o le filifiliga a le Atua e avea le aai lea e fai ma ona, e afio ai. Amene. O le mea la lea, e le o iloa e le itu tetee. A la e malamalama ai Serupapelu, malamalama ai Iosua, malamalama ai ia ai, malamalama ai alii sili o le nuu, ma le nuu atoa. O i latou o tagata na filifili e le Atua. Amene. Ia tatou manatua, o e e tetee i le galuega, o tagata ese. Ae o le mea lea ua tupu, e le o se mea fou. O fili o tagata o le Atua, o lo o taumafai lava e saili mai se auala e faalavelave ai ma taumafai e taofi le galuega. Their purpose, o le saili o se auala e taofi ai le fauina o le malumalu, aemaise foi le galuega. Amene. O le a le tatou galuega? O le fesili, o le a le tatou galuega? Amene. Ia faapea ona faailoa ma faalautele le Malo o le Atua. O le tatou galuega lea lea e taumafai. Leaga e faalavelave lava le tele o tagata. O le tatou galuega o lo o faailoa ma faalautele le Malo. That's our vision. A faalautele le Malo o le Atua. O le mea foi lea lea e taumafai Isaraelu, ae o lo o taumafai lava le fili e a? E lepeti ma taofi. O le tatou galuega foi lena lea e fai. Aua tatou te fefefe tautau le suafa lea, aua na pau lava lea o le suafa e te oo ai le ola e faavavau. Amene. Amene. Fai mai e leai ma se isi e oo atu i le Tama, pe a le ui atu i le suafa lea. Pastor. Praise the Lord. E vaai la ia i ai i le i le matautia o gaioiga a le tagata. So le ua matuai aliali me i upu faiga le true colors. Yeah. Le tagata moni lava le i tagata ia. Amen. E le kiʻi foi avea lakou ma fili. A la le ua aliali mai. Na omai o mai muamua e mananao e fesoasoani. Amen. Na leai atu loa laia o Serupapelu ma Iosua, ae o totogi oloa tagata. Ah, Amen. Totogi oloa tagata ma taumafai ia ia aua ne i happen mea lea. Amen. A o lea ua sau le isi polokalafa lea i lalo, o lea foi lava ua ave le tusi. Ia. Sau mai le taimi o Asuelu, na ave le faasea. Ia. Sau le taimi o o le tupu lea ua tulai mai. Aratasesa, ae ave le tusi. Ia. A o tagata nei na ave le tusi, o tagata maualuluga ia o le, o tagata ese. Ia. Ah, o tagata maualuluga. Lea ua aliali mai. O le fesili lea ou te nofo ma mafaufau ai, ou te nofo ma au. O le a le latou feau? Ah. O le a ea le mea ua ua latou lailoa ia e omai e, Ia. E fai uma nei tulaga faapea. Ae e pei ona tatou vaavaai, o, at, o le ata lea o le fili. Amene. I ke loa le fili e le manao le fili e manuia tagata o le Atua. E le manao le fili e faataunuuina tagata o le Atua ia fuafuaga a le Atua. O le plan lava ia o le fili, ia aua ne i faataunuuina e tagata le finagalo o le Atua. Amene. Sao ai loa Iesu. Pau lava lea o le mea lea e sau ai le fili. O le faamatia. Ia. Gaoi e faasino faamatia. Amen. Is to destroy. E le manao le fili ia tatou faataunuuina le finagalo o le manaoga o le Atua. E vaai le tele o nei mau mea ua fai. Amen. A o le fesili, a mea, o le a le mafuaaga? Lea ua tatou vaavaai ai, e le o malolo le fili. O le ata lea o le fili. E le manao le fili ia tatou manuia. E le manao le fili ia tatou faafiafiaina le finagalo o le Atua. Amene. Ae manao le fili ia, ia fail. Fail. Ia tatou fail. Amene. O le tele o gaioiga ia mai nei tagata. A o le fesili, o le a se tatou tali atu ai? Aga faapea la o tatou le tulai mai ai. Tatou te tali i le tino, Ia. pe tatou te tali tutū i le tauga faaleaga. Ia le. Amene. Leaga o le ua o tagata ia ua o ai i le authority. Authority, ia. Le ua o ai i le i le faauluuluga o mea uma. Le ua o le tupu lea o Aratasesa. Amen. Ave le tusi. Ia, e faasagatau ia Ierusalema ma tagata ia. E le manao ia happen le mea lea. Ia toe fausiaina le malumalu lea. Aua o le malumalu le Atua e talanoa i le mamalu lea. O i e afio mai le Atua e mafuta mo tagata. A o le fili, e le manao le fili e happen le mea lea. E, o se lesoga foi le mo tatou. Amene. Amene. Ia tatou iloa, o lea e gaioi a fili. Yes. O loo gaioi a fili ia, ia lepeti a tatou taumafaiga. Amene. Lepeti o tatou aiga, lepeti o tatou galuega, ekalesia, mafutaga. Amen. Amen. I lau malolo. Ai, mea la le manaia i le upu lena, a, o le taua faaleagaga. Ia. Taua faaleagaga. E aoga la ki faapea. Amen. Leaga o me faapea e le kauga masoa. Amen. E kauga tatou vaavaai ai i le Atua. Aua o la e silasila le Atua. E tali le Atua. E faaliali le Atua. Ia le. Amene. Fai lava sina tele o mea ia ma tapena mea ia. Ia. A o le a le nofoa? O le a le nofoa? Loto vale tele ni tagata. Ia. E toe foi lava i le loto. Tatou le au kerisiano, e manao le Atua i o tatou loto. Amen. E manao ai le Atua. Pe a e tatalo ia te ia, ma lou, ma lou loto atoa. Fai mai le Atua, ou te lagona lau tatalo, ou te faalogo, ou te lagona lau tatalo, pe a e tatalo mai ia te au ma lou loto. O le a le mea la e manao ai le Atua ia i tatou? O tatou loto. Amene. Ae o le fili lea sa talanoa ai le aposetolo, o le fili e tau faasee. Amene. O le fili e tau faasesese. O le fili e tau faaleaga. E iloa lelei e le fili auala. Amene. E mafai ai ona faaseseina i tatou. Pe a sese ai la tatou, o lona uiga ua e tali i manaoga o le fili lea. Uumau le discernment ia te oe. Uumau le faauuga ua uma ona avatu ia te oe. O le faauuga lea a e uumau i ai, e te iloa uma auala e sau ai le fili. E tautala mai le fili, e te iloa. Aua ne i pei tatou o Eva. Fai mai le fili, e moni ea. E moni, vaai le manaia o ngā upu. Ae fai mai le, fai mai Eva, ua fetalai mai le Atua, ma te ai laau uma, ae o le laau e tasi i totonu o le faatoaga, fai mai loa laia o le tiapolo, vaai i upu e faaaoga, e lua te le oti lava. O la ua convince, a leaga e faapena le tiapolo ia i tatou, e tupu i la tatou savaliga. Aua ne i o tatou see ai i upu faatausese ia. Aua ne i seegofie ai lou loto i le vaai atu o mata. Amene. Aua ne i seegofie lou, lou loto i le faalogo o ou taliga, ae uumau le faauuga, ina ia mafai ona e tau atu. Toe foi lava i le taua faaleagaga. Aisea? Auā e le mafai ona latou tauina oe i le agaga e le malamalama ai. E tau mai lava le fili ia te oe o le tino, a e uumau la lea discernment lea, ke iloa, faigofie ia ona e nofonofo ma e tilotilo i ai. A. O lea ua tau popole ia Ierusalema, aisea? Leaga ua oo i le authority le mataupu. Ua tau popole ai Ierusalema. O le a le mea e popole ai? A e toe foi ia i le mataupu muamua o le Tusi o Esera, fai mai le Atua, ua ou ave le a? Ua ou faaoso le manatu ia Kuresa. O ai na avea le manatu ia Kuresa? O le Atua. E foi fua le upu o le Atua? E le foi fua. Amene. The key is in the beginning. O le key o le, o le tusi, o la i le amataga. La i le amataga o le, o le mataupu muamua, o le mataupu muamua, fuaiupu muamua i le lua. Na o Kulesa la e malamalama ai e oo mai i le aualii ua leai se Kulesa. Amene. E oo mai i le aualii ua leai se Kulesa. a la e malamalama ai Kuresa. E le faapea la ua uma Kuresa, ona foi mai lea o le upu a le Atua e gaogao, leai. O lea ua popole Ierusalema, ona o le a? Ona ua oo i le mea e sili atu ona, ona maualuga. Amene. O tatou la ia o le au kerisiano, all believers, e tatau ona iā i tatou le discerning, discernment, ma le a? Ma le knowledge. O le discernment o le faauuga ma le knowledge e te malamalama ai. Amene. E tatau ona ia te oe le poto. E ke malamalama ai, a. E mafai ai ona tatou iloa gaioiga a le tiapolo. Amene. Ua, ua fiu le aualii ia ia Selupapelu ma, ma Iosua. Ae fai mai Selupapelu, Leai, tatou te le faia lava ma outou le malumalu o lo matou Atua. E le i fai mai ia ia Selupapelu o lo tatou Atua, o lo matou Atua. Vaai ai, o la e tu a Selupapelu i le faauuga. Amene. O la e tu a Selupapelu i le faaiuga, e le i avea upu matagofie i le faalogo, E le i avea le auala na latou kiliva mai ai e seetia ai. Aisea? Faigata o le alu atu i le taua faaleagaga. Amene. Pastor, e i se vaega e te fia pai ai? O tagata ia le na ave a latou tusi i le tupu. O tagata maualuluga. Amen. O le kumu o le faamasino. Ia. O Semesai, o tusi upu. Ia. Ma tagata maualuluga faatasi ia na, na saini uma le tusi lea. O le mea la lea e fai lau tala, o le avega o le tusi, ma faaupuga ma faamatalaga na ave ai. Ia. Fai mai, o le aai fouvale le aai lea. Ah. Amen. E fuiga le pei o lou ua taumafai e e, e liliu le, le loto o le tupu. Ia. Amen. Ina ia, ia faaumatia ma tineia le galuega lea. O le dangerous ia o, o tagata faapea. A faamatalaga ia fai, fai mai, matou te popole e tula'i mai loa uma fausia pa ma toe fausia le aai lea ona le toe maua loa laia o ni le toe sau se vaega i i tupu. Amen. O vaai le twisting e ka mai Ia. Ia. Lona uiga, o le a faaitiitia ia, ia oloa ia po o tax ma mea maua e tupu. Amen. E a toe tulai ma tagata ia. Vaai le ata lea e valivali i tagata nei. Ia. Ma toe fai ai, o le a leai sou tofi i. Faamatalaga ia lea ave tupu. Suamalie upu. Amen. Ai te iloa oe, o le tala faanoanoa, e oo lava i le taimi nei, e mafai foi ona tatou see i seevae o tagata ia. Amene. Na. E i ai tagata o lo o ui i auala ia. Oh. Amen. O le talafagi, o le faanoanoaga lena. Leaga o tatou uma o tagata e fai o tatou lagona, e i ai o tatou vaivaiga, tatou te tiga. Ah. Amen. Tatou te, e, o le loto. E i tagata o, o lea e o i ngā auala ia. Yes. Ka mafai e fai se mea e faaleaga ai le isi uso a tagata. Ia. Amene. It's very dangerous. Ah, te le ui aku le isi itu lea. Apalai foi tātou i, i, i se o se vā tagata nei. Amen. Ah. Amen. E taumafai ia e fai se mea ia, le a le malosiaga ia, ia faaleagaina ai le isi uso a tagata. Amen. Ae i lou au iloa pe no o mea uma e sau mai le loto. Ah, e sau mai i le loto, sau mai le manao, sau mai i le faufau. E matua'i e e matua'i taumafai ai le malosi atoa ina ia fai lava se faiga e malepe ai se mea ia aua ne i faataunuuina ai le valaau a le Atua i le olaga, a, i le mafua, i le mafutaga po o le auaunaga. Amene. Ae tatou aloalo ese mai ituaiga tu ma aga ia i ai tagata nei. Amen. Amene. Tatou faamama ai o tatou loto. Faasao ai o tatou loto. Praise God. Praise Tatou lafoaiese ia ia manatu ia faapea. Leaga e le lelei foi le moe a le isi. Ia. I le a, i ituaiga faufauga ia faapea. Ua ala ona ou talanoa atu faapea ona o tatou o tagata e mafai ona tatou tofoina ituaiga lagona ia. Amen. Amen. Ae o le leaga lena o le mea lea e fai mai. Ua taumafai e twist atoa. Na iu lava na atu afe mai, koe saili ifo lava tusi mai i ou tama. Ah, koe saili ifo lava. Ua matuai ave atoa le malosi ea. Taumafai e faaleaga le. Amene. Ae ia au ia, o le taimi lenei, i lou taofi, o le sao lava o le mafutaga tagata ia ma le Atua. Ah. Amen. Tatalo e mo le isi uso a tagata. Ia mai silasila lava sao le mafutaga tagata ma le Atua. Ah. Amen. Ae o isi mea ia, le tulai mai. Ou te... Amene. Ou te fesili lava po o le a le, o le a le feauagiga. Yes. Yes. A la lea na, na tau lava le mea lea na manao ai le ualii ia. Ia. Na happen. O le a le mea... A le na aloaia mai lava le, le tali mai o le tupu. Ave te sao. Ah. Amen. Faamalie le manaoga o ni tagata. Afai foi o lo o pologa se tasi ituaiga a Ia. lagona faapea, e faasaolotoina i tatou ina ua tatou tuusao a tatou loto i le Atua e Amen. Ignore ia. Amen. Mafua mai totonu o loto. E sao lava le tatou vaavaai i le Atua. Leaga o lea e tapena, lea e kami e faapea ni tagata. Ae pau lava le mea lea i le, i le mafaufau o Serupape, na o le Atua. Faataunuuina le finagalo o le Atua. Ia faia le finagalo o le Atua. A o lea e pologa ai ni tagata faapea. Ae mafai foi ona ou faapea atu, e i ai tagata o lo o pologa ai ituaiga lagona ma manatu faapea. Taimi nei. Taimi nei. Amen. Taimi nei. Amen. O le Faasaoloto. Oh. Faasaoloto. Manaomia le set yourself free. Revive, restore, faasaoloto lou tagata. O le loto tiga o se mea ese le faigata. Fai mai e mamago ai ivi. O le tagata e loto tiga. Vaai ua oo i le top. Ua oo i le top le auala a le tiapolo lea na fai. Ua oo ai i luga i le mea e gata ai. Lea ua oo i le tupu. Amene. Le tusi lea na ave. Faalogologo, lau ae faalogologo ai le tupu. Amene. O le faaletonu, o le mea lea na fai mai le Tusi Paia, o le tusi, e le o le original. O le kopi. Ae tele mea ua latou toe faaopoopo i ai. Vaevae i uiga o tagata. O uiga lava ia na faaali mai i le amataga, o lea lava e savavali ai. Tele mea na latou faaopoopo i ai ina ia mamafa ai foi lele i le tupu, i le faafofoga a le tupu ia mea na fai e le nuu nei, a, ma le latou motive. A oo ina uma na fau, ia, tasi lea mea na pepelo ai, fai mai ua toe fau le a? Le pa. Taimi lea e le i toe faua le pa. Fai mai a uma loa ona fau le pa, o le latou tuuai lea, o le latou tetee lea. E uma loa ona fai le pa, e le toe maua uma mea e tatau ia te oe. E tatau ia ai? E tatau i le tupu. Ona latou lava laia, rebel loa, ona latou faatuiese mai loa lea ia te oe. Amene. O, o le vaega lona tolu la o le tusi, o le accusation. O le accuse. Ah, ua, ua uma ona faailoa, address le kupu. Address le kupu, ia lau afioga le kupu. Ah, o le, o le a foi o, lea ua la matou faailoa atu o le mafuaaga o la matou finau. O le a, o context la i totonu o le tusi. Ae sau context, o le accusation. Ah, ua, ua nofo ma tuuai. O le moliaga, Ua tuuai ai i latou i le mea la e mananao, la e mafaufau i ai latou. It's a bad spirit. Yes. Te iloa le tagata e i ai le agaga lea o le agaga o le, o le spirit lea. It will suffer. A e te iloa lava le tagata lea i lana tu, o lana tautala, o lana savali. Tagata la lea la e suffer. E tautala mai e suffer. Amene. Lona uiga, e tatau ona tatou faaeteete i ai. Lea na pai ia le auauna a le Atua i le latou tala na fai i le tusi, ua latou tuuaia, ua latou tuuaia tagata Iutaia i le, i le toe fauina o le malumalu. Ae fai mai lo latou faamatalaina o Ierusalema, fai mai, o le aai fouvale ma le matuā leaga. O lo latou faamatalaina lea o le aai. A o le aai lea e sili atu na pele i le Atua, a, na tofia koe filifilia. Ae fai mai, o le aai lea e a, o le aai fouvale ma le matuā, matuā leaga lea na talanoa ai le auauna a le Atua. Lona uiga e a? O lo o iloa mai lava i i mea o ia i latou ma o latou loto ma le motive na fai ai le mea lenei. Amene. E, e tatau foi ona tatou faaeteete. Amene. I tagata e tetee i le upu ma le galuega a le Atua. O auala ia, o auala ia e o mai ai faalata tatou. O auala uma ia e maua ai le faalata, o le faavalea. Amene. E, a o, a o tatou la o le aiga o le faatuatua, e tatau ona tatou rely i le Atua ma le faamaoni a le Atua. Faalagolago pea i le Atua, o lo o i ai le iuga, e i ai le faamoemoe. O lo o i ai le faamoemoe, ia e manatua, e i ai le faamoemoe o lo o i le Atua. Aua la ne i avea ia mea ia ua latou fouvale le mafaufau ma le fai mai o le aai fouvale ma le a? Ma le matuā leaga. O le mea lea na maua, na toe saili lava i tua. Lea na talanoa ai le aposetolo, o le faamautuina o le latou tuuaiga ma le latou mataupu, ua toe saili lava i tua ia i le history po o le tala faasolopito o sa Iuta. Amene. Ma o lo o faamalamalama ai le tusi sa tusia e i latou sa tetee i le nuu o le Atua, le tusi lea sa lau i luma o le tupu. Amene. Sa latou tuuaia ai ua fulitua le nuu. O le ala lea ua latou taofia ai le toe fausia o le a? O le manumanu. Ae fai mai le Tusi Paia, ona tago lea o le tupu review. Tago le tupu toe review le tusi, toe tilotilo lelei i ai. A, i le a? I le review ina o le tusi. Ina ia, ina ia taofia ai le galuega. Lea la ua faailoa i i le power faalepolikiki. Vai le mea ua oo i ai. O faufauga ia la i tua o le mataupu ma le latou tagi, lea ua aumai i le tupu, ua suesue atili i ai le tupu, ona fai ai laia o le faaiuga a le tupu e fuafua ia latou faamatalaga. O uiga na o le tiapolo. Amene. Lea ua fai faapolokiki ma le a? Lea ua aofia ai i le impact mo le mea o le misleading. Ah. Ua sao ai i totonu le tala sese ma le tala taufaaleaga ma le tala faamatau. O le a le uiga? Misleading. O sese le information lea ua ave ina ia tau le latou faamoemoe. Amene. O a mea ia ua tau mai i o le misleading? E pepelo. Ua pepelo i le a? I le tusi fai mai ua toe rebuild pa o Ierusalema. E le i rebuild ina ni pa. A o le auala latou te faia ina ia, ina ia au ai le finagalo o le Tupu i le latou mataupu. Amene. O le, o le tu ai la o le galuega, ia manatua o le setback lea i le nuu o le Atua. Faapea foi tatou i le taimi lenei. A taofi lau galuega e se tagata, o se setback lea mo tatou. Amene. Ae aua e te fiu ai. E sau lava le Atua i lona taimi. E fai foi e le Atua le amiotonu. A alu atu se tagata, taofi se mea ua e faia, aua e te liliu i ai i lou ita. Tali malu, auā e faapena uiga o le Atua. Amene. Fai ai ia ua lelei, ka o atu e saili po o le a se, se vai fofo. Amene. Ae aua e a, aua te ita. O le setback la lea a le nuu, ona o lo, lo, lo latou naunautaiga e fulfill le purpose lea na ave ia Kuresa. O le auala lena na foi ai Saita. O le fulfill o le upu a le Atua. Samoa, e sau lava le Atua i lona taimi. Leaga o le upu a le Atua, lea foi la tatou te oo i ai, e le foi fua. E le saugaogao le upu a le Atua. Amene. Vaai pei foliga mai ua tele le faaletonu. Pei foliga mai ua matua tele le faaletonu. Ae leai. Ua uma ona alu le upu a le Atua i le mataupu muamua, fuaiupu muamua ma le lua pe a e toe faitau i ai. So, po o ai lava le tagata e, e tu mai i, e le foi fua le upu a le Atua. Po o ai le malosi, po o ai le toa, po o a mea pepelo, po o a tagata e loto leaga, po o a latou amio e fai, e le mafai ona tuu ai le finagalo ma le upu a le Atua ua uma ona alu atu. Amene. Pastor, e e i se mea e te fia oo i ai? Koe kasi lava ta vaega lea koe. E, o le mea lea lea e manaia lau vaavaai. Manatua o le minoi seu Papelu Ia. na Iosua ma le Isili i luga i le pule a le Atua. Ia. O le upu a le Atua. A o tagata ni faalavelave mai, o le atolofili. Amen. Ia, ia aua ne i faamalieina le finagalo ma fuafuaga ma polokalame a le Atua. Amen. O le happen taimi nei. O le faalavelave o le fili i le tatou ola taumafai i le Atua. A o le finagalo o le Atua, ia tatou faataunuuina, ia fulfill, ia accomplish, ia le valaauina ma le fuafuaga a le Atua i le olaga o le tagata. Amen. E pei la tatou vaavaai, e, e lua ituaiga taua ia. Ia. O le tino ma le agaga. Amen. Praise the Lord. O lea la e tau manatua la tagata e pei ona ou taua, o tagata ia o matua maualuluga o tagata. Ia. O kusi foi ia nga mai makama ia mai MSK maualuluga. A o tagata ia lea i Ierusalema, o tagata o lea e minoi i luga i le, i le fuafuaga ma polokalame ma le pule a le Atua. Yes. Lea la e omai le aualii e le latou poto. A o le fesili, o le a la le tatou, o se a, o le a se tatou faasaga e faasaga atu ai i i ngā faafitauli faapea? A, o le Atua tali. Amene. Leaga so o se mea lava e fai e le Atua, e iu manuia. Amen. Let God, let God deal. A o le a mea tatou fai, aua ne i tatou give up gofie. Yes. Don't give up. Aua ne i tatou seetia gofie, aua ne i tatou faafaifaigofie. Leaga o le matautia e le omai le omai i i. Aua o le mea mulimuli lea na avatu ai loa le lau susuga fa. Amen. Lea la na aumai le tusi a le tupu. Ia. Fai mai le tusi a le tupu, e sao le outou, o le o toe vaavaai atu nei, e sao o le vaega lea, si o tama ia e fai masasa i Ia. nofoaiga a tupu ua mavae atu. O le mea la lea, fai atu la le aualii, o le malega ma le tupu. O le final say la lea ua sau, ua sau mai luga. Fai atu la, aua ne i toe fai se mea. Lea la ua sau le pule o le lalolagi, Ia. e taofi tagata o le migoi i le pule a le silisili. Praise God. E pei e, ae o le mea la le manaia ai, tatou vaavaai, vaavaai i le Atua. Aua tatou te masoina pei o le maso lea e maso nei. Ae vaavaai i le Atua, ua amigoi lava le Atua e faataunuuina ai le Atua. Amene. Ae o se lesona manaia lea mo au, ia tatou mataala i leo ia e aumai ia tatou. Leaga amata mai o Sumalie manaia le leo. Amen. Ae uma i fuga, ua toe o toe fai ai, toe faasagata, a o lea na omai manao e fau faatasi. Amen. Tatou mataala, aua ne i, don't drop your guard. Aua ne i pau ia au tali. Amen. Aua ne i, o se tama fusu e Ia. pau loa ia lima, Faaletonu. afaina loa. Ae e tali lava le Atua i lona taimi. Amen. E review ai le Atua. A o lea ua tatou iloa o le fili, e le o malolo. E mafai lava le fili e lepetia tatou taumafaiga o olaga faaleagaga, mafutaga ma le Amen. ma le valaauina. Ae loko tele pei o tama ia, taga fai atu lava, no, sorry. E le happen mea na. Amen. Tauga ia le toa ia tatou. E le o le toa la e tatou te atu ai e maso i le maso. A o le toa e tautala mea moni, faalagolago i le Atua. Rely i le Atua. E leai se isi mea. Talitonu i lana upu. Amen. Aisea, leaga o le upu lava ia e le foi gaogao. E foi mai le upu ua i ai le tali. Amen. Pei la o le mea lea e tupu. Auala uma ia sa tatou talanoa ai, o le tatou... Pretty Ia. Bad, ma e ropo ni taua o le bad spirit. Ia. Lea e ngaioi mai i. Ia. E mataala i tatou. Amen. Bad spirit lea lea e mafua mai ai le a? Me mea o le jealousy. O le form sili atu lea ona leaga a tatou lea i ai i le lalolagi nei, o le jealousy. O le tagata e palapala le loto i le isi tagata. Ha, tulou Samoa le gagana, ae e, o le tagata foi lele e pei e, e, e faamaualuga, e ta'u mai ai, e faamaualuga. Aisea le mea e iloa ai le faamaualuga? E ita fua i le, i le faamanuiaga i le isi tagata. Yes. Ah. Faaaogaina le isi tagata. Aua ne i galo, God is free ia te oe ma au. E mafai lava ona e alu oe i le Atua, ae aua e te loto leaga pe loto palapala i faamanuiaga ua ave e le Atua i le isi tagata. Amene. E i ai le mea kau le, o le kau o le a? O le envious. E i ai tasi lena faafitauli o tatou, o le tagata foi lea e faatautavā. A vaai atu loa ua tele mea a le isi tagata, alu foi fai. Ae safa ai. Safa ai. Lea ua alu e fai, ae le i faafetai i mea la ua ia te ia. Ae ua alu fai ona o le faatautavā i le vaai atu i le a? I le tulai mai o le tasi tagata. Samoa e le o se mea lelei. Amene. O le isi mea manaia, mo mea tau o le misleading, po o le tuuai pepelo. Aua e mafai ona e faia se faamatalaga i le tasi tagata. Afai o se tagata e te le fiafia i ai, e mafai lava ona e faia se tala e pepelo, e le moni, ina ia faaleaga ai le tagata lea ona e te le fiafia i ai. Le a le igoa? O le misleading, tuuai sese, tuuai pepelo. Ah, ona o mafuaaga ia ou te talanoa atu ai. Ia, o le isi mea, o le pepelo. Tiga na iloa e sese lau mea la na fai, ae te le manao e te faiaina. Te manao lava e sao oe. Tasi lenei downfall a tatou. E oo lava i le au Kerisiano, tatou le au Kerisiano. O le pepelo, o le le mafai ona admit e o tatou tagata. Ua oo le tatou, ua oo le tatou talanoaga i mea ia, ona o mea ia ia na omai ma tagata nei. E tatau la ona pei ona fai mai le aposetolo, ia tatou mataala ai. O le worst part, o tagata nei, e le o ni tagata o le nuu o le Atua, a o i latou na tuu ai i totonu i i. Lona uiga, e leaga o latou mafaufau ma o latou loto, auā ua latou faalogo i tala ma upu o le nuu lea o Saiuta, e malolosi. Sa i ai tupu e malolosi ma toa, a ua latou faalogo i ai. O le ala foi lea na latou toe foi ai lava i tua, e faamautinoa. Tasi lenei molimau i le tupu. Ua uma ona toe suesue le tupu, ae vaai atu le tupu, sole, e tele tupu malolosi na tupu mai i le nuu nei. A. O le tasi lenei o le vaega e sili atu na liliu ai le mafaufau o le tupu, fai ai le faauuga, le faaiuga a le tupu. O i na fai ai lana faaiuga. Ua uma ona ou toe suesue i tala faasolopito o Isaraelu, ua ou mautinoa ma faamaonia, o le nuu lea, o le matua, o le matua malolosi o tupu na i ai latou te e faiaina ai le tele o nuu tuaoi. Ae ua avea le pepelo ma le faaleaga o le aualii ia e fai ma auala ua fai ai le faaiuga a le tupu. Ua vaai i le mea matautia ua oo i ai, faapena foi tatou. Faapena uma a tatou. Aua ne i o tatou faaaogaina auala ia e faaleaga ai le isi ou uso ona e te le fiafia i ai. Amene. Auala uma ia lea e fai mai le aposetolo, ia tatou mataala. Uumau le faauuga ua ia i tatou. Au Kerisiano, ua ia te oe le faauuga. Tago e uumau ina ia e malamalama ai i uiga o le tiapolo. Lea tatou te faafesagai i aso uma. Amene. Ae vaai ina ua fai atu le faauuga a le tupu, le faaiuga a le tupu. Na na uma ona fai o le faaiuga a le tupu, fai mai, ona faavavevave lea. Fai mai, ona faavavevave lea o i latou ia, e ave le feau. Ae le gata ua ave le feau, a ua o atu fai i ai mea ina ia vave ai ona tuu galuega. Ua physical, a. O tagata o le Atua, e le tatau ona physical. Leaga, the power is in God's word. Afai o ia oe le upu lea, that's power. O le a le uiga? Ke onosai ai. Hallelujah. E te onosai ai i taimi faapea, i taimi e sau ai le kau faaleaga, sau ai le kau faasee, ia e mataala ma uumau le discernment ua uma ona aumai e le Atua ia i tatou Samoa. O le tatou polokalame lea. Ia, o faataitaiga lelei o lo o sau ai i nei mataupu o le feagaiga tuai, e relevant. E relevant ia i tatou i lo foi tatou augatupulaga. Aisea? Leaga e le o ni mea fou mea ia. O le loto leaga ma le a, ma le fia pule, ma le fia iloa, ma le faamaualuga, na i ai lava i le amataga. Amene. Ae a tatou talanoa ai, e pei foi lele o se mea fou. Lona uiga, pei ona fai mai le aposetolo, tatou mataala, ia tatou taofi pea le a, le upu a le Atua, ma tatou talitonu i ai, pei ona fai mai le Tusi o Esera, i le a, i le mataupu muamua, o le fuaiupu muamua ma le lua, ua ave e le Atua, ua faaoso e le Atua le manatu i le tupu o Kuresa. Ia tatou manatua, ua avea i tatou ma atalii ma afafine o le Atua ina ua fai le lua mafutaga ma le Atua. Lea ua fai le mafutaga a le Atua, mai ia Kuresa ae ave i ai e le Atua le, le manatu, manatu lelei. E le i taofia Kuresa, na alu Kuresa fai le mataupu. O le nuu o le Atua, o la e popole lava latou ia ona o mea ia e tutupu. Ae o la latou te iloa ma mautinoa, ua uma na faatonu e le Atua Kuresa. So, o le upu lea a le Atua ua alu, e foi mai. E foi mai ua atoatoa. Faapea foi tatou Samoa, taumafai ia tatou malamalama i le fili ma ona uiga, malamalama i le auala e sau ai ia i tatou, ina ia mafai ona tatou tauina. Amene. E mafai ona tatou tali atu pe a tatou faalagolago i le upu, tumau le upu, Amene, a le Atua. Ia, o le tatou polokalame lea. E momoli atu le agaga o le faafetai i lau, lau faafofoga mai ma lau tapuai mai Samoa a o alofaiva foi le aufaigaluega e talatalanoa ia ma se faamalosi foi mo i tatou e ia faapea ona tatou savavali ai pea i aso uma o le tatou olaga. Amene. O le taua o lo o tatou faia, o lo o tatou tau ma le fili. Amene. O lona uiga, o le tatou tali e tatau ona i luga i taimi uma. Ae o le ki o le tali a tatou, ia tatou tumau i le upu a le Atua. Tumau. Fai mai le Tusi Paia, a o le tumau, e maua ia le ola e faaola. E faaolaina ia. Amene. Pe a e tumau. Tumau le a? Tumau i faafitauli ia. Pei ona tumau Selupapelu, o Iosua, ma alii sili o le nuu, ma le nuu o Ierusalema. Amene. Tuuai leaga, ae le i foi ai le nuu. Fai mai o le nuu e fouvale. Amene. O le a? O le aai e leaga. E le o iloa e tagata nei lakou mea la e fai. Amene. Ia, o le tatou polokalame lea Samoa, o le matou tatalo, ia faapea ona agalelei le Atua, lea ua e mafuta mai, ua faaavanoa lou taimi taua ina ia mafai ai ona tatou faasoaina le Afioga a le Atua. Ia matou te momoli atu le agaga o le faafetai, ia, aemaise foi le faaiuga o lenei vaiaso. Tatalo i le Atua ina ia faapea ona maua pea le malosi, soifua maloloina e foi o lo o faia faiva o tapuaiga i maota ma laoa, ia, ia faamanuia le Atua. Ia i ai le agaga o le Atua i taimi uma, tatou te sailiili ai, aemaise foi le aufaigaluega. Faamanuia Samoa i lau tapuaiga i le aua foi le weekend, ia aemaise foi le Sapati o le a tatou alo atu i ai i le Aso Sa. Ia, faamanuia foi le Atua i le i le faiga palota a si o tatou atunuu ia i ai le filemu, taitai atu lo outou soifua i le la vaiaso, ia, e tatou te maua ai pea se feiloaiga. Ia, ou te manatu o le a talatalanoa foi i le faatonu ina ia mautinoa ai le tatou polokalame. Ou te manatu o le a alu atu pea i le Aso Tofi, i le taimi lava lenei, e ina ia faapea ona e nofo silafia ai ma le taumatemate o le tatou polokalame. Ae o le a fai foi se fautua i le faatonu ina ia faapea tatou ona tatou mafuta ai i Aso Tofi uma i le taimi lava lenei. Ia ma lou ava ma lou faaaloalo, ae o le a tuu atu lenei avanoa i le auauna, ia e faauma ai tatou i se tatalo. Amene. Praise the Lord. Ia, o le a tatou faaiu le tatalo. Ia e Tama i lau upu Faafetai le Atua. Ua matou faalogologo, talaina lau Afioga Paia. Amene. Ua aoao mai ma Faatonutonu mai lau Afioga Paia ia te matou i mea e tatau ona matou faia ma matou aloaloese ai Tama. O le tatalo Tama ia fesoasoani i matou savaliga. Ia matou mataitu, ia toa matou loto, ma ia matou mataala i taimi uma. Fesoasoani mai i le matou taumafaiga i le valaauina totonu o aiga, Ekalesia. Fesoasoani mai ia te matou Tama. Matou tatalo i ou faamanuiaga aua ne i mavae lea ia te matou, aemaise si o matou atunuu pele Samoa. O le foi o lo o maimoa mai ma silasila mai, faamanuia oe Agaga Paia. Tatalo foi i se isi o lo o ui i faafitauli, o lo o maua i lagona ia na matou vaavaai ai i lenei afi, lenei aso Tama. Faasaolotoina i le mana o oe Agaga Paia. Faamanuia mai oe Tama i le misiona o Global Kingdom. Faamanuia mai oe i le polokalame o Laʻi. Faamanuia i si o matou atunuu pele o Samoa. Nei foi atunuu o matou mo aumau ai agalelei. Tapenaina foi matou alu i kini. Ia agalelei mai oe Tama, sauniga paia o lou Malo, fesoasoani mai ma e faatasi mai. Faamagalo i matou i o matou sese ma matou faaletonu. Tatalo ia ia te oe pea lou viiga e faavavau. Tukumau faamanuiaga o lou alofa tumau i luga ia te matou. Nei se oo i faavavau, faavavau. Amene. Ia. O. Ai. Soifua Samoa. Samoa. Manuia. Soifua. O lea ua toe nei o se aga Taunuu tamo'omo'oga I le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa Samoa se i sisia e ia le fua o le saolotoga. Malo o le masuisui le faatoatoa i le galuega O lea ua toe nei o se aga Taunuu tamo'omo'oga I le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa Samoa se i sisia e ia le fua o le saolotoga. Aue. Aua lava ne i ia te i matou Ieova e, A ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, Aua o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma. O papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Aua lava ne i ia te i matou Ieova e, A ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, Aua o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga.